Maybe Mumbai King's Hospital hinay sa Kwchar Hospital Ayurvedic Hospital man tha aron naitole singor phaika phainai tiri kono admission khlai regra kha borok yasa khabono treatment khainani bagui kamse kam Navi Mumbai Hospital bung ka? Hospital bung? King's Hospital. Engai bono per day 20,000 nanguta bono private ko poti naraka abatada bono poti khlai regra kha jate bini treatment thum hinai Pulano lam so sinite taukte book sono sinite Mr. Ardehagar YouTube channel ngite taukte book song tinini mampling ko baje thanai sanle simi sinite book duk Sanjana Debbarma no sinite tirpra hastini phatar hastego binite shakham nanjane bagai talang mani yagulo tabsajara sinite Tiprasa Lukurok belegno khatang khaja anglajak tamne bala ase kosto khlai eba hamjam ngriwi soba soklai rang sobai rohmani yagulo tabsajara sinite book duk Sanjana Debbarma no tinai kono mongsa update roi manja ngui tongmani yaglo abno tingai tinin chalo sinitei bugjuk Sanjana Debbarma ni binitei bumama sinitei Tiprasa Lukurok no update dika tamne mole tabsubra sinitei bugjuk Sanjana Debbarma no Mumbai yo phonongna ne engkani nai eba admission lana kahani nai tamne mole tabsubra bono Mumbai Hospital Hims Hospital bono continue binitei sagrong no eba binitei bemarong no sering naijak sinai hinai aba hi kok therong tinai denin chalo Chini Tiprasa Sanjana Debbarma ni binitei bumaba Chini Tiprasa Lukurok no Kok Kwchar Kha eba Chini Tiprasa Lukurok no budal bidal kok therong tinai sin message riga tamne mle tab subjara Chini Tiprasa Sanjana Debbarma no Mumbai Hims Hospital ni bisingtei bono kaham kia naijak sinai nei eba admission lok ajagono khlai ga hinai aba kok therong tinai bo Kok Kwchar Kha te yamni yaglo bo Chini Tiprasa Sanjana Debbarma no tinai binitei bemarong tinai bo Chini Tiprasa Lukurok no dal bidal kok therong tinai message rika tamne bole thanle salni simi Chini Tiprasa Lukurok thingno Chini Tiprasa Sanjana Debbarma no soba sokhlai eba tripra hasini father haste rohmani yaglo bo thimote thek sung bujara rok manjani bagai aba aba hike update tok roi manjangi tongkani nai aba kok therong tinai bo dinin chalo Chini Tiprasa Sanjana Debbarma ni binitei bumama Chini Tiprasa Lukurok no Kok Kwchar Kha Paringati taukte book song bisi kok seawui dinin chalo Chini Tiprasa Sanjana Debbarma no Chini Tiprasa hasini phatar hasewa sakham naina talangmani yaglo eba Bangalore talangmani yaglo bona admission nariya angmani yaglo hano haite oisa Mumbai yo Hims Hospital lo tabsujra bono admission khlai ga hinai eba tabsujra a Hims Hospital ni bisingtei binitei bemarong no hamke cherei naijangnani yapri sejaga hinai samarong tinai busing kita kamke binitei mamani khongni bisingtei eba mapling bisingtei singkicha kamke bujo hinjalena hingate taukte book sono kicha kamke nai tongdi dirino mapti no ya hai maybe Mumbai King's Hospital hinay sa Kwchar Hospital Ayurvedic Hospital man tha aron naitole singor phaika phainai tiri kono admission khlai regra kha borok yasa khabono treatment khainani bagui kamse kam Navi Mumbai Hospital bung ka? Hospital bung? King's Hospital. Engai bono per day 20,000 nanguta bono private ko poti naraka abatada bono poti khlai regra kha jate bini treatment thum hinai engka aban bising ba ko bosoli tongo tata bosoli tongo 28 bono rohnai bini report tamo sa saya abato khlai phainai oro komtinyo bono tata wo tama khlangoi bono bi phaimano ta repeat orawa engkai ang to tini thangtune ako tabaga ni jagawa sin korok tako ani takulan salama tolayo bono tui phaikani jago tongnai engkai sini tako rajo bo thangpaisna Bangalore engka abato oro bina ama babu bisimano tongmano samani ba orom tong saimano aban logi asung abato thangra sinai engkai tini jagatei apsuna update Bini orake tamo kemo dar jangai nya tam kemo dia por arwa ayurvedic bithi use khlai nyai engkai ni therapy koba therapy ko asana orake haman haima tongla abo tabo iskoni thanita taw je to bor ko yasa kha bor ko chesta khane 15-20 din bor busu jodi improve khaiman bor sahon nai okay asun ko okay hospital